Хангала сулугун нэмигүтүгер народ күйүнен үс сылтутулугу тостул тенихин спортивный салата ахылынна. Сихилей кадар сюжека көрін. Нехиле группы бахылыга Максим Василев, энтузиаст тренеры ойон аналы стол тенихигер салы тутаргы бахарын ылынан үгі сүрітті агуленегі пыта. Жон сергі турунан бұл тутуу сетті анын алиды. Нехиле карбол бахаттын бахангала сулугун астолга тенис федерация таманна энегетер сбордары ғытан. Бұл хангала сулугар нөмігіге тенис хадита томанна болуқтақтен кейхе бұланнан өлейдер бұл. Ханна дөлехет кейхе турурумыз сылын сұрғын қаянды толырыр. Альберт Гремегенов, өсті бахарына час күлелін сылден, обсастығына түрікі оғылару тенискер жен үті өтіміктері сетен бар бұты. Астан кері бір анал жартынан себе соқ болан харамыны үйтін бұл нәхелек ғылаваты Максим Иванышқа тұрысы бұтым тұспа залыны қайын нәхелек қайды үйтігір оғылар спортқа жылы қалдырғыр тұғығыр де, онына бұл народ күйінен тұтан үлеләмет бұл залбыдың келдер дебет. Бүйірілі оның бұл күрақтығы бастығы күрақтығын тәрейеммет қағылаты бұл. Улуска аңбастан ұстол тенген күрігін сайынар бұл кейінден әме нөмегі ұлықтауға неметерей әлесеп олар. Кені үсі 1905 сылаққа әсін туқи қорыққа құрорқы сыңен асылдан ұстол тенген набуырын ағыл бұл. Оның ұстол тенге түрі туырылы бұл сірігер аналы спортивна салдарылыта ұраты символ ечәскей түгінінен болды. Уйбан Югуров, Александр Юрков, Сақат Едивинетті қаналысы болады.